You know what's now happening. You know what's now happening. Dejó partir en la lección esa lo joda. Cuea veradas curtes de la lección humilde. Tiene que ver si se manda la huella de la posibilidad y si lo posan ya. Pakkumine, selline pakkumine tuli Jumalalt, et kõik juuda elanikud, kes siseneb neist väravast, kõik kummardada Jehovalt. No, no see ei ole, no, et ei ole kõikid inimeste pihta, aga no, näiteks, et teed kõige arvatavasti räägida sinu kõikest sisse. Ja või niimoodi liiga peaks seda arvestama. Kas väljad Jehova. Parandage oma eluviisi ja tegusid, siis ma lasen teid siin edasi elada. See on päris hea konstitutsioon. Või konstitutsioon, mis moodi on see punkt, mis moodi tingimus. See on tundub päris hea tingimus. No muidugi nüüd mõelda väki ideed, teda see juhita, mida seal lubatakse või tehakse, tema on mingisugune ka väga kõva idee. Mingi muu idee. Ja arvab, et ta saab äkki miski kuski mõjal elada. Ja noh, ta ei liitu äkki temast ei puutu asja lõpuks, et ta seal olla. Ja siin saab vaadata jah, et mis piires seda. Et see on see esimese sõna, aga et see on mõelda õigete sõnas. Ja see õiged on äkki sellu jäävad. Ja kõikide muud sõnas on sama teadus siis. Ja see õige tagasi jääd on. Kui see on õige, see järgi paika pandud.
Ott kui nende puhul nendega siis hakatakse ja millal ja kuidas peaksid tegelema, kui mis lootusi seal keegi müüa saab, et noh, et äkki siin on okei, et ei lubata veel elada, kui nii teha või teha, aga noh, et siis tal on siin aega äkki veel kui mitu seda aastat, et noh, et nemad arvavad, et nad nagu ei mingi lühikese oma aja elavad, järelikult neis ei arvavad, et nagu ei puutu. Ja tegelikult on nii selles küsimus, kas nad lähevad elu suunas. Nagu umbes sperma vooluga kaasa minu ütleb, kuidagi see on see vool selle meeskond selle ühe selle soidi ümber, need, kes juhivad ja kes sinna saavad, eks see peab olema mõtle ise, mis välja mõeldud. Intelligents, kes seal juhib seda osakond. Mikro kui sise või väliselt mingites tasemetes, et suures plaanis need, mis seal on juhitud, need on nii lihtsalt joonid, mitte muidu, see need on nii kirku puudud. Aga jah, iseenesest väga hea, mitte kas nad võtsid selle vastu ja tundus nagu päris hea pakkumine. Võitavad kotsingaks, vaata oleks praegu Wikipedia moodi või rohkem saaks klikkida. Kohe siit vaadata, et mis Endris sult oli nagu. Mis juhtuma hakkas, aga äkki kohe juba nad räägivadki, siin vaatame edasi. Ühesõnaga, leskesega inimesi ei tahtinud rõhuda. Siis vahepeal siin, et see nüüd ei ole süüdistusena, aga siin ütleb niisugust asja nagu, et kujutati jumal olevat inimestega rääkinud ja inimesed ei ole kuulanud. Et siin on mulle tegemist praegu, et jah, ära jumal, et palun oodata, et ma saan arutada siin tegemist siin asjad, aga mul on siin mingid aksed jooksevad praegu. Siin on jah, et kuidas, mis tegevus on huvitav, kui mis level tegemised need peaks olema siin enamasti inimestel siis nii suures hulgas, et ja siis räägib inimesed, et ka meil oli intelligents nii palju langed, et oma kurjust ei kahetsenud. Et see kas sõnast tuva ei jõudnud? Nad nagu
di Robert Zemeckis, Cesino Tornavicchione, Neusenspea, Ansite Prostavare, Cesino Tossia, Vedele Cea, Asino Alla Vecchia, Cea, Setine Cea, Avei Olla e Pol Cura Tutti. Siis veel mõnedel niisugused ajukeenused, me paratoriseerima, paratoriseerima või see parodoriseerima hakkan. Et siin ühes nüüd niisugune aeg tundub, et nagu on, eks me vaatame praegu on pealinn ja Eesti ja see niimoodi kuidagi ikka on jumal oma enda gruppi inimestel. Nende enda seas neile peale pandud rõhumine, et mis nad on olnud tuulisetud. Mõni jälle loeb, kui see pole kaugelt asjaks ei puutu. Oh joo, ja siin rõhub peale mulle igast asju. No ja on pärast võib muude maailmadega ka, see on muus asjadega. Ja siin järgelt vaed, kellele esimesena on mis asja mõeldud. Ja ärkuse õigesti. Jah, miks seda sellel peab mõtlema, et see kiirem lahendus oleks, et inimesed saaksid äkki võtta sinna ära kaada, mis ta siis tahab, et tehakse vaatama, kui seda ära saame, mis see võiks mingi idee. Aga küsib hoopis, et me oleme targad ja meil on Jehova seadus. Aga kui see on juhu naiseliku uskumatuse lõppud on küsitud.
tuo stipendio l'avevo già studiato. Ma ora ci posso fare più alto. Grazie.